Evlenirsen pişman olursun. Evlenmezsen de pişman olursun. Çocuk yapsan da yapmasan da pişman olursun. Neyi seçersen seç pişman olursun. Çünkü sorun tercihlerinde değil. Yaşanmamış bir hayatı romantize etmendedir. İnsan her zaman gidilmemiş bir yolu cazibeli ve gizemli bulur. Bu yüzden mesele en doğru seçimi yapman değil. Hangi pişmanlıkla yaşayacağını seçip karar vermendir. Yani diyorsun ki insan hep ulaşamadığının peşinde. Hani derler ya, hayalini kurmak sahip olmaktan daha güzeldi. Demek ki öyle.